Unit 1A House and Home. Was ich zu Hause mache. I'll do German English first and then English German. Aufräumen. To tidy up. Arbeiten. To work. Bekommen. To get or receive. Das Buch, die Bücher. The book, the books. Lesen. To read. Ich lese ihm das Buch vor. I read the book to him. Das Computerspiel. The computer game. Denken. To think. Das Foto, die Fotos. The photograph, the photographs. Fotos machen oder fotografieren. To take photos, to photograph. Glauben. To believe. Die Geschwister. The siblings. Die Halbgeschwister. The half-siblings. Die Schwester, die Schwestern. The sister, the sisters. Die Halbschwester, die Halbschwestern. The half-sister, the half-sisters. Der Bruder, die Brüder. The brother, the brothers. Der Halbbruder, die Halbbrüder. The half-brother, the half-brothers. Die Hausaufgabe, die Hausaufgaben. The homework, singular and then plural. Hier. Here. Hören. To hear. Zuhören. To listen. Kochen. To cook. Lieben. To love. Leider. Unfortunately. Leise. Quiet. Machen, tun. To make, to do. Am Nachmittag. Nachmittags. In the afternoon. In the afternoons. Nach oben gehen. To go upstairs. Ich mache nur Spaß. I'm just making fun. I'm just joking. Spielen. To play. Teilen. To share. Zeit verbringen. To spend time. Zusammen. Together. And now English to German. From the top. To tidy up. Aufräumen. To work. Arbeiten. To get.
bekommen. The book, the books. Das Buch, die Bücher. To read. Lesen. And to read aloud. Vorlesen. I read the book to him. Ich lese ihm das Buch vor. The computer, the computers. Der Computer, die Computer. The computer game. Das Computerspiel. To think. Denken. The photograph. The photographs. Das Foto. Die Fotos. To take photos or to photograph. Fotos machen oder fotografieren. To believe. Glauben. Siblings. Die Geschwister. Half-siblings. Die Halbgeschwister. The sister, the sisters, the half-sister and the half-sisters. Die Schwester, die Schwestern, die Halbschwester, die Halbschwestern. The brother, the brothers, the half-brother and the half-brothers. Der Bruder, die Brüder, der Halbbruder, die Halbbrüder. The homework. Die Hausaufgabe, die Hausaufgaben. Here. Here. To hear. Hören. To listen. Zuhören. To cook. Kochen. To love. Lieben. Unfortunately. Leider. Quiet. Leise. To do, to make. Tun, machen. In the afternoon and in the afternoons. Am Nachmittag, nachmittags. To go upstairs. Nach oben gehen. I'm just making fun. I'm just joking. Ich mache nur Spaß. To play. Spielen. To divide or to share. Teilen. The time. Die Zeit. To spend time. Zeit verbringen. Together. Zusammen. And that's it. Thank you for watching and see you again soon. Bye.